Tegemist on Kagu-Eesti keraamikute tarbekeraamika näitusega. Ja oleme siis toonud kokku oma tööd ja esineme kui kolleegid, kes nagu tihti üksteist ei näe. Konkurentideks me üksteist ei pea ja tegime siis sellise võimaluse endale kokku saada. See piirkond, kus me pärit oleme, on nii väike, et seal nagu väga palju lahus olemise võimalust ei olegi olemas. Siin näituse saalis konkreetselt ongi ikkagi tegemist ainult tarbekeraamikaga, et meie skulptuuri kui ja skulptuuri ja installatsiooni siin ei ole, nii et ma arvan, et see on nagu täiesti, et see praktiline joon on nagu täiesti suur ühenduslüli meie vahel. Meil on kohapealne publik on selline hästi praktiline, nii et ma usun, et meie igapäevane töö on selline nõude tootmine või nõude kujundamine, kuidas nagu parajasti käsil on. Ja suuri tiraaži meil mõistagi ei ole. See keskkond, kus me tuleme, on ka ju selline ühesugune. Ja kuna meie maastik erineb Põhja-Eesti omast ja räägitakse ka, et lõuna-eestlane erineb Põhja-Eesti omast, siis ma usun, et meie keraamika ka pisut erineb põhja-eestlaste omast. Ja meil on siin erinevad tehnikad. Et siin on esindatud Aivar Rumboldi rakukeraamika ja hästi palju on sellist elektripõletust ja samas on hästi palju ka puupõletust ja puupõletus on tehtud meil Viljandimaal, nii et see ei ole ka nagu päris Põhja-Eesti, nii et ma usun küll, et me natuke erineme Põhja-Eestist. Üldiselt on hästi palju on meil kausse ja vaase siin, aga on ka mõnusaid jooginõusid ja näituse pealkirjaks me panimegi siis rutiin või rituaal sellepärast, et need jooginõud just on nagu või joomine on ja tee joomine võib olla nagu selline igapäevane rutiinne tegevus ja võib olla ka selline rituaalne tegevus, et see sõltub sellest, kuidas sa oma tegevust mõtestad. Ja sama võib olla ka keraamika valmistamisega, et sa võid teha seda rutiinselt, aga niimoodi nagu sa igapäev teed ja võib-olla isegi mõtled teinekord teistele asjadele, aga sa võid võtta seda ka kui rituaali, et sõltub olukorrast ja sellest seisundist, et kui rituaal on selle vaimsuse mingile tasemele viimine, siis hetk võtta maha näiteks ja juuaks tass teed või kohvi on selleks nagu väga mõnus. Ja kui sa kasutad käsid ja keraamikat, siis on selle oma meele hetkesse viimine nagu lihtsam. Mõni keraamik tegeleb rohkem vormiotsinguga ja teine siis üritab sellest tehnikast pigistada välja viimast ja kolmandale meeldib dekoor. Et rakus ja puupõletuses on see need glasuuri efektid puhtalt tule teha ja see keraamiku teadlik kaasaaitamine on küll oluline, aga juhus mängib ka alati päris suurt rolli. Siis näiteks grafiitotehnikas
on võimalik minna ikkagi sellise väga täpse kontrollini, et kuhu sai kriipsukene nüüd teha ja kuhu mitte. Et, ja no, puhtalt vorm, ma arvan, et on ka ikkagi väga oluline iga keraamiku tööprotsessis, et see sellise harmoonilise vormi loomine on ääretult kihvt tegevus.